poraietna. Kalacherangna odhai 5 pod 22 aro 23. Kalacherangna odhai 5 pod 22 aro 23. Indiba Gisikni bite iarang ka·sara katchaa, tom·toma chakchika, rinok rinok daka, nama, bebe ra·a, sonto daka, an·tangtangko bamata, indongarangko beng·na niam donja. Kalacherangna odhai 5 pod 22, 23. Sakantina Isol patichim. Isolni nambegipa kattarangko poraiako ia somoio anga Jisuni bimungo mitelna gita ska. Da·o an·chingni speaker-na somoiko jakkalgen aro uni ja·mano wanjoljol an·chingni Isolko olakkianikoba kusin tom·aniko dontongen. Please come. Hello. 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 Okay. Let us pray. Please pray. Lord Heavenly Father, we come before you, before your presence at this time. We give you thanks for a wonderful morning. We give you thanks that you have been sustaining us. We give you thanks that you have been with us throughout this time, throughout this week. You have given us wonderful time to be together with these children, wonderful people. And we give you thanks, Lord, for all the programs that we had. And we pray that you, Almighty Father, will be with us throughout the service. Speak to us. Yes, open our eyes, open our ears, open our hearts, so that we will accept your word. It will be like a guiding light to our feet and to our lives in the days to come. Bless, Lord, everything that we are going to hear, and we give you thanks for this wonderful. Skanggipa Grabasrang Isolko mitela. And also thank you for the church management. Giljako dilenggiparangko mitela. Who has welcomed me, a very small servant of God, to be here with you. Angko chongipa Isolni nokol gita name rimchaksoanirang sakantiko mitela. And all you, children and parents, without you, this program will not be like this. Ma·gipa, pagipa, chonchongipa, jonggipa, nogipa sakantiko mitela, na·simangni namgipa program chu·sokna man·jaochia. And thank you to you, all the people who has been very hospitable. You have been very kind. Thank you to you. Namgipa sokachakaniko on·anina sakanti iano kam ka·enggipa aro songni nokni manderangko mitelatna gualjaenga. God will bless each and every one of you. Sakanti programo bakko ra·enggiparangna Isolni dal·bea patiani ong·china. And also thank you for our pastor. An·chingni pamongkoba mitelatenga. I have missed him. Anga uko miss ka·aha, nikna sikaha. He is not only pastor, but I consider a good friend. Anga uko pamong gitasan uija, indiba anga uko angni ripeng gitaba channa. Yes, and we welcome him also today. Anga uko da·alo angni gitaba rimchaksoa. We clap our hand to pastor. Thank you. And also special thanks to our Latin sir. Dingtangmancha aro Latin sir-naba mitelaniko on·atenga. He's been calling me again and again. God will bless you and your family also, sir. Uni nokdangnaba Isolni bang·bea patiani ong·china. So before I start the message, Isolni kattarangona re·bana skang, I have one small story. Anga chonbegipa ba golpo gnangchim. There was one man in a village. Song ge·sao mande saksa gnangchim. He had a small pig. Ua chonbegipa wak gnangchim. One day he took that pig home. Salsa ua chonbegipa wak bi·sako nokpangna ra·baha. He washed him. Ua uko su·srangaha. He was very clean. Ua namen rongtalahachim. Then he took powder to that pig. Aro ua chonbegipa bi·sana ua powder-koba on·aha, rongaha. Then he gave shirt to that pig. Aro ua bi·sana ua shirt-koba on·aha. Okay? He gave pant to that sheep, that pig. Aro ua ganani longpant-koba on·aha. Then he gave a black goggles to that pig. Aro ua chosma gisimkoba una ganataha. A small coat. Aro chonbegipa coat-ko skiemna ganataha. And red color tie. Aro gitchakgipa tie-ko una pa·ataha. That pig became very handsome. Aro ua chonbegipa ua bi·sa ong·e nitoe nikaha. And smelling also very good. Aro uko ningsikna gitaba namen smilaha. Children from all over, they come to see that pig. Aro bang·a a·gilsakni biaprangoni songni nokni bi·sarang uko nina re·bachim. They take selfie with that pig. Aro ua bi·sa baksa selfie-rangko ra·tokaha. That pig became very popular. Aro ua bi·sa namen mingsing minggamang ra·bachengaha. But one day, salsao, the children of that owner, ua jilgipa wak bi·sani bi·sa, they went to play outside. Aro uko a·palona kal·na gita rimongkatangaha. And they opened the door. Aro ua do·gacholko kulie on·aha. Outside was small muddy water. Aro a·palora ge·sa pokri a·bangarigipa dongachim. That pig saw that muddy water. Aro ua wak bi·sara ua a·dipletgipa a·ako nikataha. And that pig run. Aro ua uanona ka·pang a·bachengaha. Very fast. Ta·rake uni man·a. Tie came other side. Uni chinatgipa tie-ba a·palosa dongrikaijok. Pant already torn. Longpant-ba ginaiaha. Shirt also gone. Uni gangipa shirt-ba ong·jok dongrikaiaha. That black goggle also gone. Aro mikrono gangipa black chosmaba, gisim chosmaba dongrikaiaha. And he went and jumped in that muddy water. Aro ua re·angemna a·dipekona chokonange a·oniko dakaha. All he start to smell very bad. Aro uni gingsikaniba gingsike nigenchimong ua sengna a·bachengaha. When the owner came, jensalo uni noko uko jilgipa re·baaha. He did hi. Aro ua skimna a·bachenga skokrime. This is like us Christians. Ia wakni golpo gitan basakoba an·ching Kristianrangni janggi tangaba ong·a. Every Sunday we take bath, we dress nicely. Robibar sakantin an·ching a·ong miksua, nambatgipa chola ba·ra gangenchimdengniko gana. We become very handsome, very beautiful. An·ching nitogipa pante me·trarang, me·apa me·chikmarang uandake chadamberang ong·a. But Monday to Saturday, indiba Sombaroni Sonibaronade, how is our life? An·chingni janggi tangani maidake dingtanggipa miskang an·ching nikatna. We should think. An·ching sakantin chanchina gita man·a. Do we live for Christ only on Sunday? An·chingara Isolna Robibarosan tangaia? Or we will live for Christ from Monday to Sunday? Ha an·chingara Sombaroni Robibaronan Isolna an·ching gitelna tangenga? This is for you to answer. Ia nang·na aro angna aganchakani sing·ani ong·a. Our theme for this year, an·chingna donsogimin pangchakani ia bilsina. You can see there it is written, a chosen generation. Seokgimin jat, ba seokgimin chasong. 1 Peter chapter 1, verse 2 and verse 9. Chapter 2, verse 9. Donsogimin pangchakani sastroara 1 Peter odhai 2 pod 9. What is written here? But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, people to be his very own, and to proclaim the wonderful deeds of the one who called you out of darkness into his marvelous light. Poraiatna. Indiba na·simang segimin matchok, raja ong·ani kamal, rongtala jat, gamtangna manderang, maikai na·simang andalaniko an·tangni aiao·inmanani seng·aona na·simangko okanggipani namarangko mesokgen. Peter, who is the apostle of Jesus Christ. Pitorara Jisuni sninggipa ong·achim. He said that we are chosen people. An·chingara seokgimin jat ine ua. In the Old Testament, Niam Gitchamo, God chose people to be His own. Isol manderangko an·tangni ong·na gita okamaha. He chose Abraham. Ua Abrahamko okamaha. From many people. Bang·a jatrangoniko, bang·a manderangoniko. To be a blessing to all the nation. Bang·a jatrangna, bang·a manderangna patianiko on·china ua Abrahamko okamaha. He chose Moses. Apsan daken ua Moseko okamaha. To deliver the people from Egypt. Ijipo nokkol ritaoni uni jattangrangko jakgitel man·na gita ua Moseko okamaha. He chose the nation Israel. Ja·mano ua ma·chong Israelko okamskaha. And we are blessed that our pastor here name is also Israel. An·ching rasong gnang aro patiako man·a, an·chingni pamongni bimingba Israel ong·a ine. Whenever we see him, Jensalo an·ching uko nika, we remember God's chosen people. An·ching Isolni ma·chongrangko seokaniko nikatna gita man·gen. Old Testament, Israel was God's people. Niam Gitchamo Israelarang jok Isolni nokkol ba Isolni seokako man·gimin ong·a. But in New Testament, Niam Gitaloara, not only our pastor, an·chingni pamongsan ong·aija. Every one of us are Israel. An·ching pilak bebe ra·giparang mondolirang Israel ong·a, chong·motan Isolni seokgimin. We are a holy nation. An·chingara rongtalgipa ma·chong. Chosen by God. Isolchi seokako man·gimin. We Christians are chosen people. An·ching Kristian sakantian Isolchi seokako man·gimin ma·chong aro bebe ra·giparang ong·a. We belong to God. An·chingara uni gimin Isolonisa ong·a. In the book of Titus, Titusni seao indake agana. Chapter 2, verse 14. 2-gipa chapter, verse 14-o, pod 14-o. Bible says, Sastro indake agana. He gave himself Ua an·tangko an·chingna on·aha. For us. An·chingni gimin. To set us free. An·chingko pilakoniko jakgitel on·na gita. From every wrong. An·chingni pilak gualaniko. And to cleanse us. Aro an·chingko rongtalatna. So that we could be his special people. Jedakode an·chingara uni dingtangmancha seokako man·gipa ma·chong ong·gen. Who always wants to do good deeds. Je namako dakna gita man·gen. Friends, God has chosen us from darkness. Ripengrang, Isol an·chingko andalaoniko seokaha. Out of the world of sin. A·gilsako andale papo janggi tanganiko an·chingko seokaha. Out of the world of unbelief. Bebe ra·gijagipa a·gilsakoniko an·chingko seokaha. And brought us in this wonderful light. Aro daken an·chingna aiao·inmanggipa teng·suaniko. Into the kingdom of heaven. Isolni songnokni gimin. According to John chapter 8, verse 12. Johanni searikani skanggipa chapter 8 aro pod 12-o agangipa gita. It is the same thing that this small child, she danced today. Ia apsan dakgipan da·o an·chingni mikkango asonggipa chonchongipa jonggipa nogiparangni ong·a gita ong·a. Jesus said, "I am the light of the world." Anga a·gilsakni teng·suani ine uano Jisu agana. That means whoever follow Jesus Christ Uni miksonganide jerangan Jisuko ja·rikgenchim must walk in the light. Teng·suao re·rurana nanga. Because if we walk in darkness, An·ching andalao re·ruragenchimode, we will fall in a pit. An·chingara a·kolo ga·akna gnang. So we have to follow Jesus Christ. Uni gimin an·chingara Jisu Kristoko sekani ba pangchakaniko ja·rikna nanga. Now I want to ask you one question. Anga na·simang sakantian mingsa sing·aniko sing·e nina nangrikenga. Your neighbor village. Na·simangni sepanggipa songrang gnang. You see Dalu area. Nikatna gita man·gen, Dalu area ine chanchichipako. You see there are many Hindus. Uano bang·a Hindurang gnang ine an·ching nikatna gita man·enga. When these Hindu people, Jensalo ia Hindurang ba Kristian ong·gijagiparang, if they see you Christians, na·simang Kristianrangko nika, what kind of light light they will see. Mai dakgipa teng·suaniko na·simango nikatskaenga. A good light or bad light. Name teng·gipama, ama namgija teng·sue mesokaniko nikatenga. Because Jesus said, Indiba Jisude an·chingna agana. Our light should shine. An·chingni janggi tanganiara manderangna teng·sugipa ong·na nanga. If they meet us, Ua an·chingko nangenga ong·ode, they will praise God or they will curse God. Ua Isolko, sorry. They will praise God or they will curse God. Ua Isolko mitelaniko ong·genma, uamang Isolko mitchianiko ba chonnikaniko dakgenma. There are many people Ua manderangba who also they are shy to pray in between the Hindus. Uni gimin an·chingara seokgimin jat ong·e ia Hindurangni jatchioba teng·sue janggi tanggiparang donga. There are many people, many Christians. Bang·a Kristianrangni gisepo indake ong·a. When Hindus are there in a tea shop, Jensalo Hindurang donga, they are afraid to pray for tea also. Uamang Isolo bi·na man·jaba, basakba Isolo bi·naba pendani gnang. But they are not like that. Indiba uamangde indake ong·ja an·chingna. If they see the Hindu, Uamang Hindu sakko nigenchimode, they are not afraid to pray anywhere. Je biapoba bi·na gita uamangde kenja. Their God is dead. Uamangni Isolde indake dongaia. They worship idol. Uamang mite manianiko olakkia. But their faith is very strong. Indiba uamangni Isol sigimin ong·oba, mite olakianiko olakkigenchim uamangni bebera·ade uamangni Isol bilakska. We are worshipping living God. Indiba an·chingde tanggipa Gitelkosa olakkiskaenga. Why we will be afraid? Maina an·chingara kena nanga? You have seen the movie I show you about Moses. An·ching mesokna gita man·gen, an·ching filmkoba nikmanaha. How God did many miracle things. Maikai Isolara aiao inmangipa manderangni bebe ra·giparangni jingchio kamko ka·aha. Our God is very big. An·chingni Isolara namen dal·begipa Isol ong·a. Our God is very strong. An·chingni Isolara namen bilakgipa Isol ong·a. When our God is with us, Jensalo Isol an·ching baksa gnang, Paul said, Watato Paul indake agana. Who will be against us? Sawa an·chingni kosako chadenggen? We are God's people. An·chingara Isolni seokgimin manderang ong·a. We belong to Jesus Christ. An·chingara Isolni Depante Kristonisa ong·a. But those who worship idols, Jerangan mite dakaniko olakkengachim, they belong to Lucifer. Uamangde Luciferni ong·ska. Hence, each and every one of us, Ian an·ching sakantina gisik ra·atani ong·a. Our ancestors, An·chingni ma·gitcham pagitchamrang, they were all worshipper of spirits. Uamangara miterangko ba gisikrangko olakkigiparang ong·a. The Khasi also, even the Garos also. Garorangba, Khasirangba ia ma·gitcham pagitcham chong·motan rongtelaigipako olakkigiparang ong·a. But God sent His Son for us. Indiba an·chingnaba an·tangni Depanteko Isol watata. To take us from that darkness to light. Ua indakgipa andalako olakkianiko, teng·suaniko man·china Isol an·tangni Depanteko an·chingna. Because of God's mercy. Isolni ka·sachakani giminsa. Because of God's love. Isolni ka·sachakani giminsa. Because of God's salvation. Isolni jokataniko on·ani giminsa. Through His Son Jesus Christ. Uni Depante Kristo. We are God's children. An·chingara Isolni de ine deragatako man·aha. We are sons and daughters of God. Uni gimin an·chingara Isolni depante debachikrang ine chanako man·aha. Of a living God. Tanggipa Gitelni dedra. We are a chosen generation. Uni giminsa an·chingara seokgimin matchong. We are a chosen people. An·chingara seokgimin jat. We are a righteous people. An·chingara rongtalgiparang ong·a. We are a holy people. An·chingara rongtalbatsranggiparang ong·a. We belong to God. An·chingara maini gimin Isolonisa ong·a. And because we belong to God, Isoloni ong·ani giminsa, we should hate evil. We should hate evil. An·chingara namgijagiparangko mitchiskana nanga. Therefore, as God's people, Uni gimin anga Isolni manderang an·ching sing·e nina gita man·gen. We should have in us An·chingo dongna gita nanga. The fruits of the Holy Spirit. Gisik Rongtalgipani bite. The fruits of the Holy Spirit, like that girl she has read. Gisikni biterang dake ong·na nanga. From Galatians chapter number 5, verse 22 and 23. Galatirangna odhai 5 pod 20-ni 23. Anga poraiatna. Indiba Gisikni bite iarang ka·sara, katchaa, tom·toma, chakchika, rinok rinok daka, nama, bebera·a, sontol daka, an·tangtangko bamata, an·dongarangko be·ena niam dongja. We have to have all these fruits of the Holy Spirit inside us. An·chingni ning·ni man·eo, an·chingni ning·ni bako an·ching ia agangimin Gisikni biterang dongna nanga. So that we can be God's children. Jedakode an·ching Isolni depante demitchina krakra re·angna man·gen. This is for the children. Ia nang·ni ka·sagimin jonggipa nogiparangna ong·a. Even for the parents also. Dal·dalgipa ma·gipa pagiparangna ong·a. Even for us, the servant of God also. Ching·gita Isolni nokol ong·e nangdike on·giparangna ia gisik ra·taniko on·a. If we don't have this, Ia biterang an·chingo dongjagenchimode Kristian janggi tanganio, we are not God's children. An·chingara Isolni depante demitchikni bimingko man·na kraja. And also God said Aro uana agreba Isol ine agana. In Ephesians chapter number 6, verse 11 onwards. Ephesianrangna odhai 6 pod 11. Diabolni buddhi dakarangni mikkango chadengna man·na gita Isolni pilak tarianiko. Maina be·en aro an·chi baksade an·chingni dakgrikani ong·ja, indiba raja ong·anirang, bilrang, ia andalani a·gilsakni pamongrang, salgirango namgijani gisik gotokrang baksa. Unigimin, na·simang namgijani salo chadengna man·na gita, aro pilakkon chu·sokate chadengna man·na gita Isolni pilak tarianiko ra·bo. Unigimin bebechi na·simangni kangkariko wentonge, aro toromni chel·o pa·aniko pa·e, aro tom·tomani nama kattana tariani ja·kopko ga·e, aro jechi na·simang ua papni pilak walni brako kimitna am·gen, pilakni kosako bebera·ani danilko ra·e chadengbo. Aro jokani topi aro Gisikni tononako chong·motan Isolni kattako ra·bo. So God is saying here, Isol an·chingna iano gisik ra·taniko on·enga. We have to have all this cover. An·chingara ia pilak Isolni on·gimin tarianiko ra·na nanga. To cover us spiritually. An·chingko gisikni gita an·chingni be·enni bakrangko chel·chakna gananiko. To cover the fruits of the Spirit. Gisikni biterangko gana gita nanga. So that we can fight against the devil. Jedakode an·chingara namgijarangni kosako chadengna ba chea·na man·na man·gen. I will show you one example. Anga na·simangna ge·sa mesokaniko mesokna gita man·enga. I brought here orange. Anga ianona. You can see I have orange. Na·simang nikna man·gen, angni jako orange gnang. Inside there are nine fruits. Iano sku biterang ning·ao donga ine chanchiatbo, chong·motan cha·ani gunrang. Sambal kuliatko. Don't worry, I will. Ian Kristianrang ong·a. We have here one, Ge·sa, srisa, two fruit, gnigipa bite, srigni, four, gittam, bri, five, six, seven. We have extra, 10. Okay. There are nine fruits. Iano mesokna gita ge·bonga ba 19. This is just example. Ian mesoknasan ong·a ia. Nine fruits of the Spirit we have to have in our heart. An·chingni ka·tongrango dake biterang rong 9 gnang. To live in this world of evil. Ia namgijagipa a·gilsakni jatchio janggi tangna gita. If we have only eight, An·chingo rong 8san donggenchimode, it's not enough. Uan an·chingna chonbea ong·ja. If you have only one, An·chingo rong 1san donggenchimode, it's not enough. Uaba chongtaiani ong·ja. I want all these children, when you go home, Anga iako u·ie re·angna gita nangrikenga. You will by heart these fruits of the Spirit. Na·simang nokona re·ange ia Gisikni bi·terangko ka·donge donbo, memory ka·bo. Love, peace, long-suffering, patience, faithfulness, self-discipline, everything you have to by heart. Na·simang ka·donge donbo iarangko, ka·saako, ra·e chakchikna man·aniko, namaniko, rinok rinok dakanirangko. If you have only three also not enough. Na·simang ge·gittam bi·terangsan nangenga ong·ode uaba chingtai ong·ja. You have to have all the nine fruits of the Holy Spirit. Na·simangni ka·tongrango Gisik Rongtalgipani rongsku jekon bi·teko aganachim uanoni nanggiparang ka·tongo dongna nanga. Now, this orange is like a Christian. Ia orange, chong·motan komila bi·tera Christianrang ine chanchiatna man·a. This water is this world. Ia chiara ong·jok ia a·gilsakni niatko. Full of sin. A·gilsakara papchin gapa dake man·a. This cover is the armor of God. Ia bi·teni kosako donggipa, ian Isolni gananiko on·gipa ine chanchiata. If I keep this orange inside, Jensalo anga ia botolni chi angni ia komilako sikata. You see this orange is floating. Ia bi·teko nikatna gita man·gen, na·simang chini kosako balboe dongenganiko. Because the armor is there. Maini gimin iano cover ka·gipa bi·teni kosako gnang. If we have the armor of God, Apsan daken Isolni gananiko on·ani, tarianiko on·ani an·chingo donggenchimode. If when we walk in this world, Jensalo ia andalarangni a·gilsakni jatchi an·ching beruragenchimoba, we will not go inside this world, ia a·gilsakrangchi dubiataniko an·ching man·jawa. But we will be on top. Ia a·gilsakrangni kosako an·chingara janggi tangna gita man·gen. But if I take out this cover, Jensalo anga ia cover-ko, chong·motan komila bi·kilokko oprakata, I take out this much. Anga ia on·titisan biko, Still, they are floating. Indiba balbokuenga. Take out the cover. We start to go inside. Jensalo an·ching ia bi·teni cover-ko apraka, an·ching nikna man·gen, bi·te ning·achi napangna a·bachenga. If we don't have the armor of God, Apsan daken Isolni gananiko ba tarianiko an·ching ganjagenchimode, we will become sin like this world. Ia a·gilsakni paprangchi dubianiko man·e an·ching napchime janggi tangna nanggen. We will no longer be the children of God. An·ching Isolni dedrang inako chanako man·jawaha. We will become the children of the devil. An·chingara a·gilsakni ba a·gilsakni andalani depante demitchikrang ine mingnako man·skagen. When Christians don't have this armor of God, Jensalo an·ching Isolni tariani an·chingo dongja, all the armors like the belt of the breastplate of righteousness, the belt of truth, everything. Jekai Sastro agangimin gita chelna pa·ani, ja·ana ganani ja·rikko, jokani, sko ganani topi dakgiparang bebe ra·anio dongja. If the devil see us, we don't have this cover. Jensalo andalani pamong an·chingko dake nikatna mamung ganani tariani gri, we fall into temptation. An·chingara altuen dakmajaona ga·akaniko man·a. We fall into sin. An·chingara pap ka·na gita an·chingara altuen man·aia. So in order to be away from sin, Uni gimin an·ching ia a·gilsakni paprangoni chet·roroe janggi tangna gita, have all the cover of what the Bible said. Jekon Isolni kattarango je gananikon ganna gita aganachim uarang an·chingo dongna gita nanga. So always pray to God Uni gimin Isolo pangnan begiparang ong·bo, that the fruit of the Spirit will be inside you. Jedakode Gisikni biterang an·chingni ka·tongrango donggen. Pray that God will give you the strength Jedakode Isol an·chingna bilakani bilko on·gen. that this cover, spiritual cover, will be in you. Jedakode na·simang sakantion Gisikni gananirang, Gisikni tarianirang dongna gita man·gen. So that devil cannot touch you. Jedakode an·chingko andalani pamong dangkapna gita man·jawa. Thank you so much. Mane sakantikon. God bless you, each and every one of you. Sakantina Isolni patiani ong·china. We pray. An·ching Isolna bi·na. Hallelujah, Father, we give you thanks in this time for this wonderful time. We give you thanks that you have been with us.